Assembly. I will now call Cider up and we'll move into the heel work phase. Ei ole ette nähtud, no, skeem ei ole peas, vaid sa lihtsalt ütled, mis teeb ja siis ta peab kohe seda tegema. No, see on demonstratsioon praegu. Kergem seda ühte korraga filmida. Pace. Straight and slow pace into fast pace.